Sa una guys, wala pa mi CR. Malibang mi, ani ragid mi sa libon. Kana diha guys, anha mi diha malibang. Kay kana diha dapita guys, kawayan na siya diha. Kawayanan. Unya, naa magyud tawo nga moagi guys. Sus, nakit-an jud ko nila nga nalibang ko. Nya kawayan na diyan dapita guys, nanay may bayabas. Unya kay wala may ilo di mangilo lang ko og dahon sa bayabas. Kay ba mo bayabas guys? Mangilo ra og dahon sa bayabas. Kay wala pa man gyud CR sa unang panahon. Gagmay pa mi ba? Wala pa CR gibuhat. Mo na nga kung kalibangon di manglab, mudagan ra gyud mi sa libon. Mo na ang kinabuhi sa probinsya. Mudagan lang gyud ka sa libon kung ikaw kalibangon na amang ginasa sa kanta guys. Kung ikaw kalibangon, dagan lang sa baybayon, pero kami dagan sa libon dili sa baybayon. Bukid kay mong dapit guys.